Tanam lah, ya, ado dicoliak dek Uda kan, lah, baa. Tinggi lah, lolok. Deh, godang bobo ni Udanyo, eh. Udah kau bos ada bantai. Dah. Dah. Oh, dah. Iyo, ko mokak jo kebo ko nyampuang, ha. Yo, jago lah, lah. Coliak sawah tu, nah. Oh, coliak sawah, ko baru lolok, ha. Baa ka awak lo dah surang. Ma pandai wak nyo dah. Deh, masan aia nak lapeh pantai tu. Deh, nobeh dah wak, ama lah ngecek tadi, ah. Jago lah dah, maleh-maleh jo dah, kan. Ini nak perhatian tu, cek. Nak perhatian, nak perhatian. Mangko malam dah lolok. Tu kama dah? Basuah muko. Basuah muko je ni sitan WC. Eh, ya Allah. Mak baa udah. Copek lah, ha. Bela aku udah kopi dulu. Yo, yo. Kopi ni jago kemana? Diak. Diak. Apo, Uda? Ma kuncian Da, Diak? Kama, Uda? Oi, ka rumah kawan pun dah. Oh, aia tu, aia sawah lo dah caliak, Uda? Alah. Iyo bana lai Uda caliak aia sawah tu. Iyo bana, iyo ma kuncian Da. Tu kariang ko. Ah, talai ka pai rumah kawan Da tu caliak aia sawah tu ko. Uda pai sabanta tu. Oke. Mana kau? Cari aia sawah. Apa? Aia sawah, aia sawah kariang. Mau nengok air sawah? Iya. Ngapain buru-buru? Hari masih pagi juga. Enak mancing sini nemanin aku. Punya aia sawahnya kariang ah. Air sawah, air sawah tu nengoknya nggak lama. Palingan nak 3 menit kelar tu. Nanti kalau nengok air sawah tu aku temanin. Anu ikan ko apa ni, ah? Iya, betul. Angkat anggota. Iya, iya. Berisik kali, duduk aja sini sana, nanti umpan, ah. Kau tengok tu, aku tengok. Kau tengok, oi. Anjing, anjing. Wah, apa kau ni? Laput. Kau lah sampai tangkok, kau. Kau topengnya dia. Mana kau, Bot? Pendek nah, iya, ke sawah ni. Ah, masih pagi, ya. Ntar aja lah apa tu. Hah? Oh, sama juga, oke. Sawah kan Ya. tokeknya deh. Kalau soal panci kau tenang lah, aku ni ada bawa tiganya, satu dari pakai sama Ipul tu ah. Pakai aja lah kau ni ah. Loh, ya itu. Lah baa juo dah, Bang. Tapi nak sobek lah, nak habis kan pun ah. Macam tu ni. Ada di sana ada sedikit ah. Depannya jangan tinggal ni, Bang. Inilah depannya. Di ma? Depannya ada nih. Kan ada juo sikul. Ini sikul. Kan bini anak tu bongi deh. Bayar bini bongi tu muncang itu tu. Eh, kemana Uda tadi? Sulik sawah, tapi ya sawah koriang ju nampak. Awas lah kok dapek, culiak lah. Di ma lah Uda, ko lah sore ari pulang lai doh. Tah lai jadi pacaliak sawah tu, tah indak. Kariang sawah tu. Ko dah pacaliak sawah santa ni. Eh, di siko Uda kironyo, inyo lah di otak lo, wak, eh. Uda! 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 Eh, di siko. Di siko Uda, tapi kau caliak sawah. Lah bacoliak tadi tu. Ayo bacoliak. Oh, lah. Ndak ado bagai nampak di sawah deh. Coliak ndak, rumah tu aja pun rabun. Dia mangecek je udah lah, ya. Olah dia punya, ha? Eh, cilako dah pula, eh. Ndak, ndak ado carito. Kito coliak sawah, kalau ndak ado, jan pulang, dah. Awas. Dah, Kama lah Uda ko di sawah ndak ado nyo doh. Sawah lah kariang, ndak jadi bikonyo aia sawah tu doh. Nyo kama nyo. Tu suaro Uda nyo. Kama nyo Uda. Manciang Uda tu yo. Uda. Uda, Uda, Uda ko yo. Woi, santiang Uda yo. Manga tadi yo sudah? Lah sudah, Uda, Uda. Apa sudah? Lah panuah aia tu. Alah. Uyuh santiang Uda baruto, awak lah baliak dari situ. Iyo, lah baliak dari situ. Lah baliak Uda, lah kariang sawah tu. Itu Uda. Tong kan tahu je, tong kan tahu je. Yo bana lah baliak Uda situ tadi ah. Baruto je Uda lai. Tanyo ka santiang lah Uda baruto. Baruto, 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 baruto. Ya, ampun, ya, ampun, ya. Ampun, ya. Eh, apo? Nganu, Mut? Kau nggak tahu, rasa tarikan ikan tu enak. Kalau mancing pernah maju tu. Ngapain maju, orang duduk aja mancing. Uda. Jadi iya, nyari semua. Iwo dia lo, dang. Salah kalian bodoh, kalian ngap. Oh, mau nengok apa? Nengok-nengok aia apa? Ah, aia tu. Pantai. Ah, tu. Aia sawah, pantai, jangan pokak nanti. Golan.